Ja gut, ich hab das Ganze wieder in meiner privaten Welt gebaut. Weil wenn du das so machst, dann dauert das eine Zeit lang, bis du es zusammenkriegst. Du sparst ein bisschen Zeit. Und Levi, weißt du was? Also aus in die Watschen. Bitte einfach rum. Die do weg, Leinen do da weg. Ja, weg, ein Blut brauch ich. Für Treppen. Na, warte mal. Lampen brauch ich noch. Lämpchen. Da waren auch noch welche. Da hab ich 1000 erinnert. Gibt sowas. Die 1000 Lampen des Todes. Pass auf, Country Boy. Die Bude ist ausgleicht. So, kriegt er die Treppen. Aber es geht doch, also, geht doch weiter oben. Wo der Plan? Ja gut, wenn du das jetzt bauen müsstest, dann mach ich drei durch. Weil du bestimmt nimmer so hinkriegst wie beim ersten Mal. Der Medieval Brick Wall liegt dabei. Bloß du Werk. Das heißt, erstmal geschwind aufs Dach. Alter, was sagt er? Fünf Treppen hab ich noch. Was sagt er dann? Der fällt? Wie gibt sowas? Theoretisch darf der gar nicht fallen. Muss genau ausgehen, eigentlich. Und der fällt da, der ohne. Aber nicht ernst. Pass auf, hier fehlt do. Do zwo Slabs. Un do des Griezeig. So, weichet. Zefix. Schwein im Loch, gell? Wart net gut. Ja gut, ich sag dir gleich. Auf, zu. Wegballern. Weil sonst kriegt die Krise. Wenn du rumkommen musst. Die dauert ewig. Do is ummi der Baum, geht der weiter ummi? Also im schlimmsten Falle reißen einfach offline weg. Do flinkt, wart emol. Do flinkt meine Lampe aa. Oh, bumm. Er weicht. Schön. Er schwindet. Alter, 1000 Zacker, gell? Kommt dir vor wie bei der Frau Holle. Wenn's schneppt. Aber Mann, do mit zu. Ich glaab, da steht er noch. Der hat volle Pulle. Domi. Hey, der Domi, sag mal, wurscht, ey. So, passt das? Deutlich besser, oder? Ja, bitte, zur Sache. Du schleichst net, okay? Hecken brauchen mer. Alter, was ist domit? Wobei, es kannt vielleicht vom annern Gebäude gewesen sei. Vom Feuerwehrhaus. Weil des steht in meiner privaten Welt. Ah, dann nimm, gell? Aber ich sag, do hat sich doch passt. Do sin mer durch. Ja, oder meine Slices, gell? Zur Verzierung. Will ich ein Auto hinten weg, oder was? Hab ich die vergessen schon? Eine Peinlichkeit. Do sin schon, siehst du des? Ja gut, also merk hinten aussi, wenn mer die Slices. Dann wollt ich des aa schon mal. Ja, do die Tür her. Die Fensterlein ballert do eina. Ja, die do drinnen wird des Büro vom Sheriff. Aber Fenster noch welche? Drei hab ich noch übrig. Also, Burm, mir brauchen Blut. So, krieg ich die Krise. Ja, ja, des kann ich einbieren. Die Blumen kann ich mir verzeihen. Des hab ich do rum. War doch koi Lampen. Ja gut, do können mer noch bessern. Ja, doch wohl. Ja gut, do muss ich rumgehen. Do muss der noch buddeln. Weil's weiter oben geht. Alter, des war der Boden. Und do rund beginnt der Boden, seht ihr des? Des heißt, mir müssen auf die Ebene kommen. Ja gut, bin grad nicht so lustig. Dät ich sogn. Ja, bitte, Cowboys. Oh, Scheiße. Ja gut, den Dreck do unten, den kann ich eigentlich sporn, oder? Theoretisch. Alter, do springt die sauber. Der Fix, was is do los? Wie weit muss ich denn? Bis do her, oder was? So, die nächste Sau, die fix. Ein schweinisches Erlebnis do unten. Der wollt Erde hom, wobei, die brauch ich gar net. Was ich brauch, is e Mauer. Alter, Schicht im Schacht. E Dope Slab. Hat den dabei? Un e Dope Treppen. Na, die net, gell? Un des wird dann ein Büro, gell? Do sitzen se drin, die Gefängniswärter. Alla, Freunde, wir brauchen jetzt Heckerl, die Slabs und Treppen in der Blutwart. Do musst mit zugehn. Do saust du des ganze Gesindel eina. Peter, Büro is fertig. Un des do rümme des Putzkammerl. Weil putzen muss i aa, oder? Awwer Moment, jetzt wird's kreidlig. Do man net ewig rum in da Mischa. Do rin genauso, oh Gott. Des holt nämlich bis do her, oder? Owe muss i aa noch. Zwecks am Boden. Des sin die vier Blöcke do. Brauchst die net. Peter, die packe mol numme. Is ja gut. Ich seh's gleich. Zumindest besser als davor. Moment, Lämpchen. Un do rin. Un wir benötigen noch mehr Lämpchen. Her damit. Hey, Buam, Putzkammerl. Awwer Buam, do hinne do. So, der is krumm. Wer geht denn der? Ja gut, geht noch. Hätt schlimmer sei kenne. Oh, wieso do eins? Einer geht noch. Hämmer dann? Vier Zellen. Ja, bin ich schun unter meim Platz, gell? Unter meim Top-Platz. Oh Gott, geht des aus? Net, dass ich oben außikumm. Aber theoretisch muss des funktionieren. Und die Schlepps, wo des is. Wobei, bumm, geht, do geht nochmal. Geht, fliegt in die Richtung, eigentlich. Wenn er mag. Aber wenn ich des mach, dann reißt er mer alles weg. Wobei, geht noch, kann ich verkraften. So, wir wissen jetzt, wie weit. Do brauch ich Eisenblöcke. Ja, bitte, do is der Dummi. So ein kleines Scheißhaus, gell? Brauchst du. Wenn du sitzt. Alter, do drunter Trick, gell? Bissel ausstopfen. So, wir brauchen jetzt einen Boden, tät ich sagen. Ein gepflegter Boden. Ja, die scheiß Krot hab ich wieder dabei.